Рәхмәт. Башлап болады бит. Хәерле көн, хөрмәтле укытучылар, коллегалар, милләттәшләр. Ниһаять һеҙҙе ошо зәңгәр экрандар аша сәләмләргә рөхсәт итегеҙ. Бына беҙ бөгөн тәү тапҡыр һәм һеҙҙең менән ошо беҙҙең бер нисә сериянан торған зональ осрашыуҙарҙың менән тәүгеһе, бөгөн беренсеһе һәм бөгөн ошо семинарҙа осрашыуҙа ҡатнашҡан укытыусыларҙы барыһын да тәбрикләйбеҙ. Ғөмүмән, менә башлап ебәрер алдынан саҡ ҡына бөгөнгө эш тәртибе тураһында һеҙҙе таныштырып үтәһе килә. Беҙҙең план буйынса бөгөн әлеге ваҡытта ошо сарабыҙ пленар өлөштән башланасаҡ. Унда беҙ ярты сәғәткә тиклем планлаштырабыҙ. Артабан оҫтаханалар эшләйәсәк. Әлбиттә, быйылғы шарттарҙа, әлеге ваҡытта пандемия шарттарында барыһы онлайн форматта буласаҡ. Һәм төп һорау, ни өсөн һуң беҙ ошондай осрашыуҙар ойошторорға булдыҡ? Әгәр ҙә һеҙҙең коллегаларығыҙ бында шулай уҡ ҡатнашып ултыра һәм бөгөн сығыш яһаусылар араһында буласаҡ, яңыраҡ ҡына октябрь айында беҙҙең Ғафури районында Красноселовск шифаханаһында бик матур ғына сара үтте. Төбәк ара башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының съезы, тип әйтәйек, форумы һәм бына ошо форум һөҙөмтәләренән бик күп кенә ҡарарҙар ҡабул ителде һәм әлеге ваҡытта бына был йүнәлештә ҙур эш алып барыла. Бына ошо бар яңылыҡтарҙы һеҙҙең менән таныштырыр өсөн бына беҙ ойошторорға тырыштыҡ та инде ошо онлайн зональ осрашыуҙарҙы. Ни өсөн тигәндә, сөнки бына ошо форум ваҡытында башҡорт теле уҡытыусыларға шундай мөмкинлек бирелде, уларҙы борсоған һорауҙарҙы юғары етәкселек алдында күтәреп сығырға. Оҫталыҡ майҙансыҡтарында бәлки бер-береһе менән аралашып, ниндәйҙер хәл итеү юлдарын күрә белергә һәм башҡалары. Бына әлеге ваҡытта беҙҙең ошо форумдың һөҙөмтәләре булып 16 беҙҙең Башҡортостан Республика етәксеһенең ҡарары сыҡты, йәғни русса әйткәндә поручение, һәм бына был йүнәлештә әлеге ваҡытта эш башланды һәм бына мин үҙемнең сығышымдың башында ошо ҡабул ителгән ҡарарҙар буйынса саҡ ҡына һеҙҙе таныштырып үткем килә. Сөнки ниһайәт бына форум ул һабантуй булып ҡына үтмәһен, ул ысынлап та аҙаҡ киләсәктә үҙебеҙҙең эшебеҙҙе еңелләштерергә, яңы замана талаптарына ярашлы үҙгәртергә һәм ғөмүмән перспективаларын, пландарын бергә төҙөргә тигән беҙгә маҡсат ҡуябыҙ. Әлбиттә, һәр бөтәһен дә уҡып ишетеп, ҡыҫҡаса ғына мин уларға аннотация бирергә тигән үҙемә маҡсат ҡуйғанмын. Шуның өсөн бында һәр бер уҡытыусы үҙенең ошо бәлки борсоған һорауына яуап та табыр һәм ысынлап та бына был йүнәлештә ниндәйҙер эштәр алып барыла икәнен менә күрәсәк тә инде. Беренсе, әйҙәгеҙ, беренсенән башлайыҡ та, бында тәүге һорау беҙҙең балалар баҡсаһында башҡорт теле, туған телен өйрәтеү һәм ғөмүмән ошо балалар баҡсаһы өсөн
türlü bilim programmaları, ularda elektron muzikal unsaklar men temin etүү turahında birisi karar. Buna bu yönelişte ninde işler işlene hem artaban da işlesek diyen buna kıskası bayqaw ol elbette bizden Мәгариф министрлыгы карамагында Rusya etkinde учебный методический совет бар. Бuna ошо советта bir нече программа каралды. İkincisi 21-нче елда бактырыласак китаптар тизмәһендә яңа программалар бар. Indirildi. Алла бирһә, бына ошо программаларда без балалар баксасына тапшырасак. Ул әлбәттә бында башкорт балалар баксасы турында һүз бара һәм рус телендә уман тәрбия эшләре оештырылган балалар баксасы өчен шулай ук аерым махсус менә башкорт телен нисә укытырга һәм гомумән ундагы тәрбиячләргә ярдәмче буларак программаларды менә 21-нче елда без бактырасак. Менә был тәүге шундый һораударның беренчесе, бу башкорт теле гомумән балалар баксасында өйрәнелә башларга тиеш дигән фикер бар. Менә ошо юнәлештә менә беренче адымдарыбыз. Шулай ук электрон уенчыктар, музыкаль уенчыктар менән тәэмин итү башкорт телендә әлбәттә. Менә бу юнәлештә дәүләт программасына ярашлы без берничә үзебезгә планда куйганбыз, финанс яктан безнең бар мөмкинлектәр. Менә шулай ук без елда үзебезгә 40-тан алып 50 балалар баксасына тиклем менә ошо уенчыктар менән тәэмин итәргә дигән үзебезгә план куйганбыз. Киләчәктә 21-нче елда без тормышка ашыра башлаячакбыз, чөнки 20-нче елдың финанс елы адагына туры килә. Без был сараларды каралмаган иде һәм 21-нче елга без аны карап куйдык. Шуның өчен менә был беренче шундый карарның тәүге адымдары. Икенче, әлбәттә, башлап киттек балалар баксасы һәм ошо юнәлештә тагы бер шундый карар. Ул туган телдә башкорт төркемнәрендә эшләгән тәрбиячеләр өчен республика кимәлендә конкурс оештыру һәм ниһаять, менә 2 ноябрьдә без республика кимәлендә оештырылган конкурска тагы бер номинация индердек. Ул русча әгәр укып ишетсәм, лучший воспитатель по обучению родному языку дип атала. Бында без ошо башкорт төркемнәрендә эшләгән тәрбиячеләр өчен махсус конкурс номинация булдырдык һәм быел тәүге тапкыр улласак. Шуның өчен коллегалар, әгәр дә бында һезнең тәрбиячеләрегез, таныштарыгыз шулай ук башкорт төркемнәрендә эшләй икән, алар ошо конкурста катнашып, үзенең һәләтен күрсәтә ала. Өченче, был шулай ук балалар баксасына кагыла инде. Бында эш хакы турасында һүз чыккан, менә бу юнәлештә безнең узырыштар узды. Әлеге вакытта безнең документтар әзерләнә, үзгәрешләр индерү буенча һәм башкорт гомумән туган телле төркемнәрдәге тәрбиячеләргә элекке 15% кайтару турында һүз бара. Бу юнәлештә шулай ук әлеге вакытта финанс тәэсисләр белән бергә эш алып барабыз. Киләчәктә мин уйлыйм, моны шулай ук хәл итәрбез. Тагы берничә безнең эшебез дип әйтәйек. Гомумән безнең федераль законга ярашлы менә 4-нче карар. Ул федераль менә шул законда безнең Русия эткене национальное образование дигән понятие төшенсә юк. Һәм менә ошо төшенсәне индерү буенча безгә эш кушылды. Менә әлеге вакытта без корылтай менән берлектә был эште башлап ебәрдек һәм үзебезнең бер нинди тәкъдимнәребезне индердек. Менә бүген сер түгел ул безнең министрыбыз корылтайда чыгыш яһаган утырышта һәм менә ошо һорау буенча шулай күтәрелеп чыктылар. Был әлбәттә катмарлы һорау, чөнки буны дәүләт Госдума аша үткәрергә кирәк. Но башлангычыбыз бар, беренче адымдарыбыз бар, менә шуны куанычлы. 5-нче карар. Бында милли мәктәпләргә кагылышы, әлбәттә, бында безнең гомумән һүз бара инде милли мәктәпләрдә материаль техник базаны карау, уны тикшерү, соңыннан милли мәктәпләр калган 500 топ ына ингән мәктәпләрдән калышырга тиеш түгел. Менә улар да бу юнәлештә нинди эш алып барырга тиеш. Менә бу юнәлештә без мониторинг эшләргә тиешбез һәм менә бу шулай ук әлеге вакытта безнең эш төркеме булдырылды. Без Өфө каласыннан башлап ибәрәбез һәм артабан менә һәрбер районнарга шулай дип сыгып, әлбәттә әлеге вакытта пандемия шартларында сыгу тыелган, тик менә без Өфө каласыннан гына башлап ибәрһәк, киләчәктә инде һәрбер милли мәктәпкә барып итеп, уның хәлен менә тупһанан дип әйтәйек инде.
башлап, қарап, азаққы документтарына тиклем весь оларды тикшереп, қайда нинди, қайда игътибар итәргә кирәк дигән үзебезгә зур мәгълүмат әзерләйбез информацион һәм менә шу юнәлештә шулай эшли башлаячак. Артабан бында бик кызыклы гына фикер яңгыраган ошо форумда ул халыкара башкорт теле сертификациясын булдыру. Бына бул әлбиттә безнең башкорт телебезне халыкара кимәлгә күтәрү, уны билдәләү. Бына бу юнәлештә дә эш башланды. Гөлфир Арифовна бүген һезнең менән шулай ук бәйләнештә, ул мине алдамайым дип ыңгай гына әйтер, чөнки менә ысынлап та был үзебезнең әгәр дә рус теленә шундый сертификация бар икән, инглиз теленә шундый сертификация бар, үзебезнең дә башкорт телен шундый сертификацияны булдыру киләсәктә башкорт теленә өйрәнергә мотив тудыру, уны кызыксыну уяндырыр дип яшь буыннарда һәм гомумән күрше өлкәләрдә, сит илдәрдә яшәгән безнең милләттәшләребез шулай ук башкорт телен өйрәнеп сертификатка тапшыру мөмкинлегенә ия булачак. Әлеге вакытта бу юнәлештә безнең эш төркемендә булдырган берничә эш ултырышлар оештырылды. Мин дә уйлыйм, Алла бирһә, без зур гына башлап җибәргән ошо проектыбызның менә артабан да үстереп, киләсәктә халыкара башкорт теле сертификатын булдырып, ошо юнәлештә менә зур эшне башларга. Ябай гына ни өчен ул кирәк дигән һораулар килеп туганы бар. Бу һораулар мин инде уйлыйм киләсәктә һезнең булмас, чөнки әлеге вакытта менә шундый һөйләшүләрнең бер генә бер мисалын әйтәм. Ул югары уку йортларында әгәр дә ошо сертификат безнең абитуриентларда бар икән, уга өстәмә баллар өстәү дигән үзебезгә карар бәлки хәл итербез, ыңгай хәл итербез, чөнки бу юнәлештә дә безнең яхшы практикабыз дип әйтәйек бар, ул безнең төбәкара олимпиадабызның җиңүчеләренә өстәмә баллар бирү. Шуның өчен бында мин уйлыйм киләсәктә без ошо ниһаять эшебезне башлаган икән, анда гына җиткерербез. 7нче менә карар республика кимәлендә иң яхшы башкорт теле һәм әдәбияты кабинеты колледжлар арасында һәм мәктәптәр арасында. Һәм әлбиттә без 21нче елга дәүләт программасына ярашлы бу конкурска яңа положение төзеп, уны игълан итәчәкбез, без уны планлаштырабыз май айларында узгарырга, ел арасында. Һәм бында тагы шуны кабатлап әйтәм, әгәр дә сез ислисегез икән, без күп кенә һөйләгәнебез бар, без башкорт теле һәм әдәбияты кабинетларын җиһазландырабыз һәм башка бу ике төрле конкурс булачак. Бында иң яхшы кабинетларны без барлап, уларга менә бүләген дип әйтәйек, шулай ук уйласакбыз. Шуның өчен менә әгәр дә монда башкорт теле укытучылары утыра икән, үзегезнең кабинетыгызны ничек менә ошо конкурста катнаштырыр өчен уйлый башлагыз. Бәлки күп кенә укытучыларның кабинетлары әлбиттә ул музей форматында эшләнгәне бар, без уны беләбез, күргәнебез дә бар. Шуның өчен менә бу инде уйлыйм киләсәктә шулай ниһаять безнең материаль техник яктан да кабинетларыбыз иң яхшы җиһазландырылган кабинетларның беренә булыр дип. 8нче карарның ул әлбиттә бында югары уку йортларына күбрәк кагылыш, тик мен уйлыйм инде безнең башкорт теле укучыларга бында кызыксыну уяныр. Был аспирантурала һәм докторантурала методика буенча грант форматында, ягъни ошында укырга теләгән безнең белгечләребезгә ярдәм күрсәтү. Әлеге вакытта был әлбиттә өйрәнелә, карала, чөнки методика буенча безнең яклаган кандидаттарыбыз да хаталамасам Гөлфир Арифовна әйтеп китер, юк әлеге вакытта докторларыбыз юк шай. Һәм менә мин инде уйлыйм киләсәктә үзебезнең менә докторантураны булдырырга кирәк һәм бу ниһаять үзебезнең менә башкорт теле методикасын тагыла яңартырга, үстерергә зур менә ярдәм булыр дип уйлыйм. Бу юнәлештә әлеге вакытта эш утырышлары булды, эш кузгалды дигән дә була. Шуның өчен мин инде укытучыларга бында мөрәҗәгать итәм, әгәр дә үзегез дә киләсәктә менә фән ягыннан үзегезне камиллаштырып тагы артабан үсәргә теләсәгез икән, Алла бирһә, мин инде уйлыйм, безнең республикада бар мөмкинлекләр дә булачак. 4нче был полингваль мәктәптәр һәм гомумән безнең полингваль терминология нык
безнең мәгариф системасына инеп китте. Ул төрле методик әсбаптар укытучылар өчен булдыру, ике телдә дәресләрдә алып бару өчен һәм башкалары. Бу юнәлештә анализ эшләнде, эш төркемнәре булдырылды. Без үзебезгә план график булдырдык. Ошо план графикка ярашлы тәүге әсбаптарыбыз менә 21-нче елда сыгасы. Бу инглиз телендә региональ компонентты куллану, музыка дәресләрен ике телдә, өч телдә алып бару һәм башкалар. Һәм ел һайын без менә ошо полингваль, ягъни билингваль нигезлектә дәресләрне оештырырга, укытучыларга ярдәм шундый әсбаптар бастырасакбыз һәм мин инде уйлыйм, менә милли мәктәпләрдә, гомумән башкорт тел дәресләрендә генә түгел, калган дәресләрдә дә без кулланасакбыз һәм гомумән башкорт теленең функциональлеген тик башкорт тел дәресләреннән тыш физика, химия, биология күп предметларда ла ябай гына башкорт терминологиясын өйрәнеп китә, безнең телебезне үстерербез дип уйлыйм. Менә әлеге вакытта безнең тагы кабатлап әйтәм, 21-нче елда тәүге әсбаптарыбыз бастырыласак һәм мәктәпләргә таратыласак. 10-нчы безнең карар ул платформа булдыру, ягъни ресурс, веб-ресурс дип әйтәйек, башкорт телен укуга, ундагы укытучыларга ярдәмче буларак шундый ресурс булдыру һәм менә ошо ресурсты без әлеге вакытта уның өстендә эшләй башланык һәм көндә тулыландырабыз. Ул туган ил дөньяһы, ягъни мир родного языка порталы һәм менә ошо порталга коллегалар һезгә дә тәкъдим итәм катнашып үтеп китергә һәм менә ошо порталда без бар башкорт теле белән бәйле конкурсларыбызда укучылар, ата-әсәләр белән берлектә катнашырга, төрле программалар, безнең югары уку йортларының конкурслары, уларның курслары, киләчәктә аспирантура, магистратурага укырга буенча мәгълүмат та шунда бастырырга уйлыйбыз һәм мин инде уйлыйм, бу платформабыз киләчәктә безнең башкорт теле укытучыларының аралашу мәйданчыгына әйләнер. Шуның өчен коллегалар һәм мин инде һезгә тагы бер бәләкәй генә үтенеч, ошо платформага кереп, тагы ла нинди бүлектәр җитешмәй, нимәһен игътибар итәргә кирәкте, безгә язып җибәрһәгез, хәбәр итһәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Артабан тәкъдимнәр бар иде. Әлбәттә, ул русча әгәр дә тәрҗемә итмәйсә укып ишеттерәм. Внести предложение по организации выездных мероприятий с целью обмена опытом и повышения квалификации учителей. Әлбәттә, пандемия шартларында был карарны нисектәрдә тормышка ашыру бик катмарлы. Шуның өчен без онлайн форматта шундый очрашуларны Алла бирһә планлаштырабыз һәм һезгә барлыкка yetkерәсәкбез. Онда без безнең югары уку йортларының укытучылары белән берлектә, бында Мәгариф үстерү институты ла, Башкорт дәүләт университеты ла, бында Башкорт дәүләт педагог университеты белән берлектә, шулай ук безнең башкорт теле һәм туган телләр ассоциациясының берлегендә зур гына шундый онлайн очрашулар һәм шулда методикалар буенча, ниндидер алымдар буенча, яңа инструментлар башкорт телен укытырга ярдәм иткән инструментларны барын да күрсәтсәк тә һөйләсәк. Шуңа безнең аккаунтларны, сайтларда карап барыгыз, шулай без хаташа гәйбергез. Артабан 12-нче был полингваль мәктәпләргә күбрәк кагыла, онда инновацион методик мәйданчыклар булдыру башкорт телен һәм уку өйрәнү һәм үстерү буенча бында без эште башланык. Югары уку йортларында әлеге вакытта безнең үз полингваль мәктәп үз эшен алып бара, дәвам итә дигәндә була. Өфе каласында 62 һәм 44 һәм Стәрлетамакта 23-нче мәктәп. Бында без башлап ибәрәсәкбез. Артабан безнең Нефтекама өстәле һәм башка безнең 21-нче шулай ук Баймак районында, Баймакта һәм менә мин уйлыйм, киләчәктә без шуңа ясакны булдырырбыз һәм бу юнәлештә дә эшне башларбыз. Артабан тиз генә вакытым минем сикле, шуңа бернисәен тагы әйтеп үтәргә рөхсәт итегез. Ул яңа методикалар, яңа әсбаптар бастыру, заманча технологияларны кулланып. Менә бunda коллегалар был барыгыга ла шундый игълан итеп тә безгә һезгә әлеге вакытта әйтәбез, мөрәҗәгать итәбез. Без Мәгариф министрлыгы тарафыннан иң яхшы методика буенча башкорт телен укыту һәм өйрәтү буенча иң яхшы методикага
конкурс игълан итәргә уйлыйбыз 21 елда. Менә бында һәрбер укытучыга ошо конкурста катнашырга сакырам. Чөнки без кайсы сакта белеп тә бетмәйбез, кайсы мәктәпләрдә нинди кызыклы практикалар бар. Һәм менә ошо конкурста катнашып, безнең әгәр дә практика кызыклы икән, һәм моны сынап та балалар ягыннан да, ата-әсәләр ягыннан да кабул ителгән, менә без беренче ел эшләп киләбез икән, менә ошо конкурста катнашып еңеп, без аны гомумән бөтен республика таратыр идек. Шулай коллегалар, без аны Алла бирһә, дип әйтәйек, 21 елда игълан итәсәкбез, шулай барырга yetkеребез һәм менә әлеге вакытта уйлый башлагыз, ислап та менә кемнең кызыклы практикалары бар, уны киләсәктә бөтен республика таратырлык итеп эшләргә мөмкин. 14-нче якшәмбе мәктәпләре эшен активлаштыру район калаларда һәм күрше регионнарда. Бу юнәлештә безнең беренче адымдарыбыз бар. 13 якшәмбе мәктәбе эшләп киләлеге вакытта регионнарда бу 14-нче безнең Тәтешле районында асылды, Тәтешле районына берлектә Пермь өлкәсендә асылды. 2нче елга без грант аша бирергә уйлыйбыз. Тагы 8 якшәмбе мәктәбе бу күрше регионнарда оештыру һәм һәргә дә коллегалар, әгәр дә шундый бар икән мөмкинлек, теләк, якшәмбе мәктәбе оештыру үзегезнең калалар, районда, авылда без ярдәм итәргәбез. Ярдәм итеп, һезгә методик яктанмы, урок яктанмы ярдәм итәргәдербез. Һәм менә бу юнәлештә шулай эштә үзләштерергә дип сакырам. Был кыскасы менә безнең мәгариф министрлыгына караган карарлар, шуның өчен бында безнең кыска гына әйтеп үттем, менә нинди карарлар кабул ителде, нинди безнең әлеге вакытта беренче адымдарыбыз бар. Мин шуны әйтеп үттем. Бу кузгалды, эш башланды. Был эште без Алла бирһә, менә ошо үзебезгә куйган план, календарь дип әйтәйек, ярышлы эшләячәкбез һәм инде адагына yetkерербез. Минем һүзем бетте, әлбәттә, онлайн форматтың бер шугына кирәге бар. Мин һезнең күзләрегезне, йөзләрегезне күрмәйм һәм сынап та кызык булды микән һезгә, менә дөрес сөйләйм юкмы икән, белеп битәлмәйм. Тик шулай да мин инде уйлыйм, кире реакция булыр. Минем электрон адресымда сайтта язылган, безнең социаль селтәрләрдә барбыз, шунда барырга язырга мөмкин. Һәм мин рөхсәт итегез һезне Абдуллин Гөлфәров хезмәткәргә, филология фәннәре докторы, профессор, Башкорт дәүләт университетының башкорт филология, шәркият һәм журналистика факультеты деканы һәм Гөлфәровны төбәк ара мәгариф системаһында классик университет һәм белем бирү учреждениялары хезмәттәшлек формалары дигән темага бик кызыклы һезгә үзенең чыгышын тәкъдим итәсәк. Рәхмәт, Гөлфәров, сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле Булат Илшадулла, хәерле көн, хөрмәтле укытучылар. Ысынлап та бына бүген инде һезнең менән очрашуга сакыргас, мин тәүдә уйлап алдым, нимә хакында без һөйләшергә мөмкинбез соң әле ул дип. Безнең әлбәттә уртак хәл ителәсе мәсьәләләребез байтак, шулай да иң тәүсиратта без бер мисәүгә егелгән, теге ат һымак инде һезнең яктыла, безнең яктыла уйлап дигәндәй, без бер уртак максатка хезмәт итәбез. Һәрберегез беләсегез, хәзерге заманда безнең үзебезгә алмашка дип әйтәйекме инде, шундай җәмгыятьтәге төрле проблемаларны урындан гына турып хәл итерлек, төрле мәсьәләләрне еңел генә сыгу юлларын белгән, акыллы, белемле, әхлаклы балалар тәрбияләү бурысы куелган. Һезнең алдыда куелган, безнең алдыда куелган. Без ничек үзара бәйләнгәнбез соң? Нашы бурыстарны хәл итү барышында без бер уртак фикергә килергә тиешбез, чөнки ошо ике яклы бәйләнеш ул һәр кемгә дә файдалы. Менә бер якта караган вакытта без югары уку йортында һез тәрбияләп сыгарган кисәге укучылар белән эш итәбез. Һезнең выпускникларыгыз белән. Без инде үз сиратында ошо безгә килгән балаларды дип әйтәйек, әле без аларны балалар дип сөйләйбез әле, 11нче классны тәмамлаган балаларды шәхес итеп тәрбияләп, әгәр дә улар ошо кимәлгә җитмәгән икән, һезнең мәктәпкә, һезнең системага кире кайтару бурысы куела. Ягъни безнең ошо үзелмәс сылбыр килеп сыгырга тиеш. Мәсәлән, унда кемдер уйлар инде, ничек инде ул бына югары уку йорты белән мәктәп арасында бәйләнеш булырга мөмкин дип. Һәм уны гел генә кайтарып калдыралар ошо профориентацион эшкә. Ягъни югары уку йортын кызыксындыра шул безнең сыгарылыш укучылары гына дип. Ләкин гамәлдә иһә улай түгел. Менә безнең фикеребезчә, иң тәүсиратта безнең булырга тиеш ике арала укыту методик хезмәттәшлек.
Хәзер бына күп кенә мәктәптәрдә, шул исәптән заманса мәктәптәрдә дип әйтәйек, полилингваль мәктәптәрдә, ябай авыл мәктәптәрендә лә профильле укыту хакында һүз бара, шулай бит? Һез ишетеп беләһегез, төрле университетларның, төрле уку йортларының теге яки был мәктәптә профильле класстары бар, база класстары бар дигән нәмәләр. Менә ошоны бит без башкорт теле нигезендә лә эшләй алабыз. Чөнки республикабызда бер түгел, 2 башкорт филология факультеты эшләп килә. Икеһе лә уңышлы эшләп килә. Менә һез шунда әгәр дә безгә максатлы рәвештә абитуриентларыгызды җибәрергә һәм үзегезгә кире кайтарып алырга уйлыйсыз икән, мәгариф бүлектәре ашамы буны без җиңел генә хәл итә алабыз. Шуннан икенчеһе, мәктәп укучыларына һәм укытучыларына тәгаенләнгән дәреслектәр һәм методик кулланмалар. Менә һуңгы сорда еш кына мәктәп укытучылары ниндәйдер дәрәҗәләрдә дәгъва белдерәләр. Менә шу галимдар ултыралар да үзләренең бүлмәләрендә мәктәпкә килеп бер гөн дә укытып карамаенча безгә дәреслек язып бирәләр дип. Һуңгы сорда һез күрәһегез, Мәгариф һәм фән министрлыгы республикабызның ошо юнәлештә ниндәй алым тәкъдим итә. Улар гадәттә бер дәреслекне язу өчен кәмендә 3 автор булырга тиеш дип исәпләй. Беренчесе уның галим теоретик булһа, ябай итеп әйткәндә фән докторы, фән кандидаты дип әйтәйек инде. Икенчесе булырга тиеш әйтәйек, мәктәп укытучысы, ул практик, гамәлдә көн һайын ошо балалар менән эшләгән кеше. Һәм өченчесе булырга мөмкин әйтәйек, унда ресурс үзәгендә эшләгән, менә Әлфия Вәкиловна әйтәкләгән ресурс үзәге бар, шундагы берәй белгесме, я булмаһа Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идаралыгындамы, бүлегендәме эшләгән берәй кеше. Менә шулай булһа, ошо тандем аша без мөмкин дип әйтәйек инде, ниндәйдер дәрәҗәлә дәреслектәрнең теоретик яктан, гыйльми яктан да баһаһы төшеп китмәһен. Чөнки кайбер дәреслектәрдә хаталар күзәтелә, фактик хаталар да бар. Без аны галим буларак күрәбез. Икенче яктан, мәктәп укучысы аңлаешлы итеп, уларга барып җитерлек итеп, тик мәктәп укытучысы гына төзи ала дәреслекте. Улар үзләренең фикерләрен әйтһенне, һәм өченчесе инде ошо белгечләр дип әйтәйек милли мәгариф буенча. Менә ошыларда төзегән вакытта, менә без сезгә ярдәмгә килергә әзербез. Безнең факультет нигезендә байтак кына ошо дәреслек авторлары эшләй, кәмендә улар 4-әү. Һез рәхим итеп, уларга мөрәҗәгать итә аласыз. Әгәр үзегездә күрәһегез икән, ошо дәреслектәр һис югы уку кулланмалары төзерлек көс һәм дәрт, әйдәгез, рәхим итегез, бергәләп эшләйик. Менә бу укыту методик хезмәттәшлектән икенче юлы дип без уйлыйбыз. Өченче юлы, бuna мәктәптә уртары һөнәри белем учреждениеләрендә әйтәйек инде, монда уларның бәлки вәкилләре лә бардыр, һәм безнең вуз укытучылары белән шәхси бәйләнеш урнаштыру. Буны әлбәттә дөрес аңлагыз. Ни өчен дигәндә, менә республика кимәлендә ниндәй генә конкурслар оештырылмаһын, мәктәп балалары өчен ул, я булмаһа укытучыларның үзләре өчен әйтәйек, монда ел укытучысы конкурсымы, ошо югары уку йорты укытучылары башлыса жюри әгъзалары булып утыра. Буны тик дөрес аңлагыз. Әйтәйек, унда жюри әгъзаһына барып, мине күтәрмәләп җибәрәләр, мине ярдәм итәләр дигән форматта түгел. Ошо жюри әгъзаларының тәҗрибәһенә таянып, улар бит ел һайын жюри әгъзалары булып утыралар. Ниндәй этапта, конкурс этабында, ниндәй хаталар осрай, шуларның өстендә бергәләп эшләгәндә була. Безнең бер генә вуз укытучысы ла баш тартмаясак, бушлай һезгә ярдәм итәргә. Менә ошо шәхси бәйләнеш дип атала. Менә мин үзем озак кына еллар Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалында эшләнәм. Унда ел һайын ошо ел укытучысы конкурсына барган конкурсан безгә килеп шәхси консультациялар ала торгайны. Ике ягы өчен дә файдалы ул. Укытучыларга ла файдалы, мәктәп укытучысына ла һәм вуз укытучысына ла. Шуннан 4-нче бәләкәй генә бер өлеш дип әйтәйек инде, мастер-класстар күрһәтү. Без нисектер мәктәп һәм югары уку йорты осрашабыз ана шул конкурслар вакытында, безнең балалар мәктәпкә практикага барган вакытта, бит мөмкин ел әйләнәһенә һезнең туплаган тәҗрибәгезне безнең студентлар белән уртаклашырга, безнең укытучыларга студентларны гамәли рәвештә эшләгән практик укытучылар белән таныштырырга. Менә ошо хакта менә слайдларда күрәһегез, күп профильле укытуның йөкмәткән яңырту. Бunda безнең укытучылар сыгыш яһап торалар, улар безгә бик еш киләләр, һәм без үзебез дә мәктәпләргә сыгабыз, айрыса милли гимназияларга. Сакырмаһалар да үзебез тәкъдим итеп сыгабыз. Менә дәреслектәр авторлары дип әйттем. Менә Хәдисә Вәли кызы Солтанбаева безнең автордаш. Мөнир Идел улы Карабаев, Мирас Хәмзә улы Иделбаев, Гыйният Сафил улы Кунафин. Менә улар авторлыгында сыгарылган дәреслектәр. Димәк, һез дә ошо автордаштар менән бәйләнешкә инеп, безнең факультет аша, кафедрабыз аша яңа дәреслектәр төзүгә дәгъва итә аласыз.
һис югы уку кулланмалары төҙөүгә. Менә был шәхси бәйләнештәр. Күреп тора, монда әлбиттә йыл укытыусы конкурсынан алынган фотоһүрәттәр инде. Без һәрбер укытыусыны шулай оҙатып, методик оҙатыу, методическое сопровождение дип атала ул. Методик рәүештә без уларҙы оҙатып барырға әҙербеҙ. Беҙҙең база бар тип әйтәйек, укытыусылар бар. Һәм бына мастер-класстар. Ошо мастер-класстарҙы беҙ үткән уҡыу йылында бик киң йәйелдереп ебәрҙек. Һәр аҙна һайын беҙҙең буласаҡ уҡытыусыларыбыҙ, йәғни студенттарыбыҙға бер Өфө уҡытыусыһы килеп, мастер-класс күрһәтә ине, дәрес күрһәтә ине. Икенсе аҙнаһына беҙ барабыҙ, ниндәйҙер аҙнаның билдәле бер көнөндә. Хәҙер бит беҙгә киреһенсә эш еңелләште. Ошо пандемия шарттарында беҙ онлайн рәүештә, дистанцион форматта эшләйбеҙ ҙә инде. Мөмкин беҙ онлайн рәүештә осрашырға. Әгәр һеҙҙең тәжрибә уртаҡлашырға теләгегеҙ бар икән, рәхим итегеҙ. Һеҙ беҙгә сығығыҙ. Әгәр ҙә беҙҙең студенттар һеҙгә кәрәк икән, йәки беҙҙең уҡытыусылар кәрәк икән, шулай уҡ рәхим итегеҙ. Беҙ хеҙмәттәшлеккә һәр саҡ әҙербеҙ. Бына мин йүгереп кенә әйтеп сыҡтым, уҡытыу методик хеҙмәттәшлек буйынса. Үҙегеҙ аңлап ултыраһығыҙ, презентацияны аҙаҡтан һеҙгә һалырбыҙ, әгәр Әлфиә Вәкилевна унда рөхсәт итһә. Икенсе йүнәлеш фәнни методик хеҙмәттәшлек. Әлбиттә, яйлап һөйләгәндә, күҙгә күҙ ҡарашып һөйләһәк, бына Булат Илшатулла әйтмешләй, икенсе төрлө булырына аралашыу. Әммә ләкин ошо презентация аша ғына ла мин һеҙгә күрһәтергә ынтылам. Ниндәй хеҙмәттәшлек юлдары һәм ысулдары бар. Бына мәктәп базаһында төрлө факультативтар, түңәрәктәр эшләй. Һеҙҙә лә эшләй, беҙҙә лә эшләй. Ниңә шуларҙы беҙ бер-беребеҙ менән бәйләнештә алып бармайбыҙ әле? Беҙҙән һеҙ алырға мөмкинһегеҙ фәнни яҡтан ярҙам. Әйтәйек, унда пландарын төҙөгән ваҡытта ошо факультативтарҙың һәм түңәрәктәрҙе рәхәтләндереп эшләһәгеҙ була. Беҙ һеҙгә ярҙам итәбеҙ, һеҙ үҙегеҙҙең мәктәптә төҙөгән ниндәйҙер түңәрәктәр буйынса саҡырһағыҙ беҙҙе. Беҙ һеҙҙе үҙебеҙҙәге түңәрәктәргә һәм факультативтарҙың эштәренә шулай уҡ онлайн рәүештә лә хатта йәлеп итергә мөмкин. Был беренсенән профориентация. Һеҙҙең сығарылыш уҡыусыларығыҙ мәктәптә уҡыған. Беҙҙең уҡытыусыларҙы алдан күреп, ошо уҡыу йортона килергә мөмкинме, юҡмы, күреп торҙар ине. Уларҙы алдан нимә көтә? Нимә менән ҡыҙыҡлы һәм ылыҡтырғыс был уҡыу йорто икәне? Бына һеҙгә профилле уҡытыуға бер аҙым тип әйтәйек. Икенсеһе, бына олимпиадалар, семинарҙар, конкурстар үткәреү. Хәҙер бер кемгә лә инде ул сер түгел. Һәр мәктәптә, һәр районда тип әйтерлек, һәр мәктәптә уҡ булмаһа ла, һәр райондың үҙенең йылдан-йыл даими үткәреп килгән олимпиадалары, конкурстары бар. Әйҙәгеҙ бергәләп эшләйек. Беҙҙең практикала бына әллә күпме ғәмәли методистарыбыҙ бар. Ғалим методистар тип йөрөтәбеҙ беҙ уларҙы. Олимпиаданың положениеһын эшләүгә лә һеҙгә ярҙамлашырҙар. Семинар, конкурстар үткәргән ваҡытта ла шулай. Беҙ һеҙгә жюри ағзаһы булып барырға ла әҙербеҙ. Өндәшегеҙ генә. Һеҙ үҙегеҙ яҡтан ниндәй унда ярҙам кәрәк? Әйтегеҙ. Беҙ һәр ваҡытта ла әҙербеҙ. Шунан бына фәнни тикшеренеү эштәре килә хәҙер. Төрлө кимәлдәге, шул уҡ йыл уҡытыусы конкурсында булһынмы, ҡайҙалыр ҡатнашамы, бөтә Рәсәй кимәлендә ҡатнашҡан хәҙер һеҙҙең уҡыусыларығыҙ бар. Мөрәжәғәт итегеҙ беҙҙең уҡытыусыларға. Онлайн рәүештән өндәшәгеҙ ҙә була. Фәнни яҡтан нығытып ебәрегеҙ эштәрегеҙҙе, методик яҡтан матурлап ебәрегеҙ. Һәм бәлки техник йәһәттән хәҙер уға ла ҡарайҙар бит инде, кешене кейеменә ҡарап ҡаршы алалар. Ул йәһәттән дә беҙ һеҙгә ярҙам күрһәтергә әҙербеҙ. Һәм дүртенсеһе, мәктәп уҡытыусылары менән берлектә фәнни, методик һәм ғәмәли конференциялар ойоштороу. Бына әлбиттә беҙ ойошторабыҙ, ул килә ул, бына ниндәй түңәрәктәр хаҡында бына мәғлүмәт килә беҙҙә. Ошо рецензиялайбыҙ, бына күпме беҙгә күрәһегеҙме? Беҙ ошолай ултырабыҙ, кафедра ултырыштарында. Әгәр беҙгә берәй методик ҡулланмағыҙ әҙер икән, әлбиттә беҙ бында Мәғариф һәм фән министрлығының баҡсаһына инергә йыйынмайбыҙ. Әлбиттә ресурс үҙәктең шулай уҡ Мәғарифты үҫтереү институтының эшенә лә тығылырға йыйынмайбыҙ. Әммә ләкин һеҙгә кәрәк икән, ғәмәли йәһәттән, методик йәһәттән ярҙам, өндәшегеҙ. Кафедра ултырыштарына тиклем беҙ уларҙы ҡарайбыҙ, үҙегеҙҙе саҡырабыҙ, бергә ярҙам итергә әҙербеҙ. Беҙҙең апробация бар. Әллә күпме уҡыу ҡулланмаларын беҙҙең кафедра аша сығарғандары бар, беҙҙең фәнни үҙәктә. Бына был рецензиялар килә. Конференциялар бына күрәһегеҙ, йыл һайын Башҡорт дәүләт университетында, һәр йыл һайын 15 февралдә, уның датаһы үҙгәрмәй, ҡайберҙә ял көнөнә тора, 14-нә күсеп китә. Йыл һайын ошо кимәлдәге конференцияларҙы беҙ үткәрәбеҙ. Унда беҙ һәр бер уҡытыусыға алыҫ бөрйәндән киләме ул, бындағы баш ҡалалағы, Өфөләге берәй текә гимназияның уҡытыусыһымы, һәр бер уҡытыусыны тыңлайбыҙ. Кемде пленар өлөшкә сығарабыҙ, кемде семинар, секция ултырышына ғына. Яғни бында килеп аралашыу майҙансығы булдырға ынтылабыҙ беҙ.
Мында теге ҡоро докладтар ғына түгел, һәр кем үҙ тәжрибәһен күрһәтеп, башҡалар менән аралашып, аудитория алдында сығыш яһарға өйрәнеп ҡайта, күңелдәрен күтәреп, ижади яҡтан байып тип әйтәйек. Мына ошоно беҙ эшләргә тырышабыҙ һәм кадрҙар әҙерләү буйынса бәйләнеш. Мына мында һеҙ күрәһегеҙ, беҙ ошо кадрҙар әҙерләү буйынса бәйләнеште 3 юҫыҡта алып барабыҙ. Шул уҡ белемде камиллаштырыу курстары беҙҙә ойошторолған, Мәғарифты үҫтереү институтында үткәрелгән бушлай курстарҙан айырмалы рәүештә беҙ 2 профилле курстар ойошторабыҙ. Әйтәйек, башҡорт теле һәм әҙәбиәте Ҡытай теле, башҡорт теле һәм әҙәбиәте төрөк теле, башҡорт теле һәм әҙәбиәте әйтәйек Корея теле уҡытыусыһы. Мына ошондай юҫыҡта башҡаларҙан айырмалы рәүештә. Беҙ башҡаларҙың өлөшөнә тығылмайбыҙ. Шул нығына әйтмәксемен. Теләгеҙ булһа, килегеҙ. Шунан һуң беҙҙең мәктәптәрҙә практика үтеү. Был 2 яҡлы күренеш. Беҙҙең 30-дан артыҡ мәктәп менән килешеү төҙөлгән ошо практика үтеү буйынса. Бында беҙ беренсеһен сығарғанбыҙ. Әгәр һеҙ үҙегеҙҙең мәктәптә беҙҙең студенттарҙы күрергә уйлаһағыҙ, үҙегеҙҙең эш тәжрибәһе менән уртаҡлашырға, йә булмаһа беҙҙең студенттарҙан яңы алымдарҙы өйрәнергә уйлаһағыҙ, улар да бит һәр нимәлер беләләр. Рәхим итегеҙ, өндәшегеҙ. Һәр ваҡытта хеҙмәттәшлеккәдербеҙ. Кем менән дә килешеү төҙөй алабыҙ. Бына пандемия шарттарында беҙҙең 90 студентыбыҙ республика буйынса практика үтә. Үҙҙәренең ауылдарында һәр береһе менән килешеү төҙөнөк. Ул да беҙгә файҙаға ғына, һәм һеҙгә лә файҙаға тип әйтәйек. Минең ваҡыт сығып бара, һөнәр һайлау буйынса хеҙмәттәшлек, быныһы инде ошо рәүешле. Мин презентацияны һеҙҙең рөхсәттән һалырмын. Әлфиә Вәкиловнаға өндәшәм, Булат Илшадович, беҙ ваҡытты ҡалдырайыҡ Рәмзилә Исламғәлиевнаға. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлфәриевна, бик ҡыҙыҡлы, әлбиттә, мәғлүмәтегеҙ өсөн. Презентацияны артабан да коллегалар һеҙгә еткерәсәкбеҙ. Күреп өлгөрмәнем тип ҡайғырмағыҙ. Бар мәғлүмәт, Гөлфәриевна әҙерләгән, бар эшләгән эштәре лә барала һеҙгә етәсәк. Һәм рөхсәт итегеҙ, тағы ла бер беҙҙең сығышыбыҙ, беҙ регламенттан саҡ ҡына, әйтер һүҙ әлбиттә бик күп, шуның өсөн регламент саҡ ҡына һуҙылып китте. Һәм рөхсәт итегеҙ һүҙҙе Исламғәлиева Рәмзилә Рәүел ҡыҙына, Саҡмағаш районы 1-нсе урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы һәм уның сығышы башҡорт теле уҡытыусының мөҡҡәдәс бурысы, яуаплығы һәм заманса эшмәкәрлеге. Рәхим итегеҙ, Рәмзилә Рәүел ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Тауышығыҙҙы асманығыҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле Булат Илшатович, хөрмәтле етәкселәр һәм коллегалар. Ғафури районының Красноусол шифаханаһында үткән башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының төбәк-ара форумында ҡатнашыу бәхетенә ирештем. Был бай йөкмәткеле, фәһемле башҡорт телен һаҡлауға, уны үҫтереүгә арналған күркәм сарала ҡатнашыуыма мин бик шатмын. Форум бик юғары кимәлдә үтте. Уның һәр бер эш алымы уйланып эшләнгән ине. Ошондай шарттарҙа башҡорт теле уҡытыусыларын эшлекле ҙур ҡорға йыйып, бөгөнгө көндә башҡорт телен уҡытыу проблемаларын асыҡтан-асыҡ һөйләшеү мөмкинлеге беҙҙең өсөн ҙур мәртәбә булып тора. Бигерәк тә Башҡортостан башлығы Рази Хабировтың беҙҙең алдыбыҙҙа тырышып, тырмашып, башҡортса матур итеп һөйләүе, беҙҙең һорауҙарыбыҙға ысын күңелдән яуап биреүе, төрлө тәҡдимдәребеҙҙе тыңлап, үҙенең фекерҙәре менән уртаҡлашыуы беҙҙең өсөн ҙур ышаныс булып тора. Форумдың минең өсөн шатлыҡлы һәм фәһемле булған нөктәләре. Беренсе, социаль селтәрҙәрҙә башҡорт телен уҡытыу буйынса ҡанатлан мәғариф проектының интерактив башҡорт теле модуле, хәйләкәр төлкө, сәләм, әлләсе, балалар һәм башҡа бик күп ҡушымталар бар. Был ҡушымталарҙың күптәрен кеҫә телефонына беркетеп алып, еңел генә ҡулланырға мөмкин. Балалар да, уҡытыусы ла телефон аша еңел генә эшләй ала. Уларҙы дәрестең төрлө этабында, ял йәки тыңлау минуттарында, дидактик уйындар, хаталарын төҙәт, һорауҙарға яуап бир һәм башҡа эш алымдары рәүешендә ҡулланыу отошло. Был осраҡта балалар өсөн бик ҡыҙыҡлы дәрес
үтһә, безнең өсөн, укытучылар өсөн заманса технология кулланылган бер тигән дәрес килеп сыгасак. Һәм ошо кулланма кушымталарның интерактив башкорт теле, балалар, хәйләкәр төлке дигәндәрен уңышлы кулланабыз. Башкортстандың гранттар фонды башкорт телен үстерү буенча райондың яки мәктәптең төрле иҗади төркемнәренә һәм проектларына конкурс үткәрә. Проект ентекләп тикшерелгәч, комиссия тарафынан баһалана һәм Башкортстан башлыгы грантына лайык була. Башлангыч класстар өчен Афарин укыту комплекты дөнья күрәсәк, Алла боерһа. Ул модульле укытуга нигезләнгән. Башкорт теле менән мәдәният берлектә укытыласак. Киләсәктә башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрен башка дәресләр кебек үк дәреслекте хайлап укыту мөмкинчелеге буласак. Балалар баксаларында һәм югары уку йортларында башкорт телен өйрәнү дәресләре инәсәк. Форумдың осталык дәресләренә үземә хәтта шундай матур милли орнамент бидәктәре, ыру тамгалары шаблондарында төшереп алып кайттым. Уларны дәресләрдә, класстан тыш сараларда уен, мозаика яки аппликация рәвешендә кулланып була. Безнең төбәк өчен иң мөһиме хөкүмәтебезнең төньяк-көнбайыш башкортлары диалекты хакында хәстәрлек күрүе. Дөресен әйткәндә, элек безне бик исәпкә лә алмайдар инде бит. Быел башкорт теле диктантыла төньяк-көнбайыш диалекты өчен айрым булды. Һәм әлеге конференциябызда безнең өчен үтә. Буның өчен без Башкортстан башлыгы Радиф Фаритовичка, Мәгариф министрлыгына һәм милли ресурс үтәгенә сикһез рәхмәтлебез. Төньяк-көнбайыш төбәгебездә башкорт телен һаклауга, үстерүгә зур игътибар бирелүе безне шатландыра. Укыту өчен безгә бик күп шарттар тудырыла. Уларны урынлы файдаланып укыту, дәресләрне кызыклы итеп үткәрү тик үзебездән генә тора. Хөрмәтле коллегалар, замандан артта калмайык. Уның менән бергә атлайык. Һәм бына ошо форумда катнашкан бөтә укытучылар армияһылай һәр вакытта ла алда барда дип ышанам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт зур итеп сыгышыгыз өчен, йылы һүҙҙәрегеҙ өчен, һеҙ беҙгә ышанғанығыҙ өчен, әлбиттә, һәм күрһәткән ышанысығыҙҙы аҡларбыҙ тип уйлайым, һәм ышанам, был йүнәлештә лә беҙ әле эшләнәһе эштәр әле күп әле. Коллегалар, беҙҙең пленар өлөшө беҙ тамам бөгөнгө бына осрашыуҙың, һәм әлеге ваҡытта беҙҙең оҫтаханалар буйынса һеҙгә ссылкалар, ундағы доступтар бирелгән, һәм унда шулай уҡ ошо форумдан иң ҡыҙыҡлы мастер-кластарҙы беҙ һеҙгә онлайн форматта тәҡдим итәбеҙ. Коллегалар, ваҡытығыҙ йәлләмәй, ошонда ҡатнашып, активлығығыҙҙы күрһәтеп, мин дә уйлайым, артабан да үҙегеҙгә эшегеҙҙә ниндәй яңылыҡ алырһығыҙ, һәм артабан да бергә беҙ һеҙҙең менән тағы ла программаға ярашлы бында беҙҙең бер нисә оҫтахана, уларҙы әйтеп үтергә кәрәктер, цифрлаштырыу шарттарында башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусының һөнәри компетентлығы, башҡорт теленә дистанцион уҡытыуҙы нисек алып барырға, федераль конкурстарҙа ҡатнашыу, нимә һәм нисек эшләргә, туған яҡты өйрәнеү һәм этномәҙәниәт йүнәлешендәге дәрестәр, нимә һәм нисек уҡытырға. Һәм беҙҙең 5-нче яртылар тирәһендә тренингтар ҡаралған. 3 спикерыбыҙ, шулай был форумда улар ҡатнашты, ярты сәғәтлек уларҙың тренингтары, һәм беҙ һеҙҙең менән фекер алышыу, онлайн осрашыуҙың хаҡын сәғәт 5-тә планлаштырабыҙ. Шуға коллегалар, әйҙәгеҙ бына актив ҡына эшләп, алайыҡ та бына ошо беҙҙең осрашыуыбыҙҙа артабан һеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе беҙ ишетергә теләйбеҙ, һәм киләсәктә шулай уҡ мин уйлайым, ниндәй яңы бәлки үҙебеҙгә эш алып, эшебеҙ менән дөрөҫ барамы, дөрөҫ юлдан барабыҙмы, ҡайҙа иғтибарҙы күберәк арттырырға, һәм башҡаларын да беҙ һеҙҙең менән бергә аралашырбыҙ. Коллегалар, оҫтаханалар башлана, барығыҙға ла уңыштар, һәм мин уйлайым, бик ҡыҙыҡлы үткән мастер-кластарҙы Ғафур районында әле лә онлайн форматта беҙ яҡшы ғына үткәрербеҙ. Әлфиә Вәкиловна? Эйе, рәхмәт, Булат Ишадович. Әйҙәгеҙ.